Ia, folau manuia Samoa i lenei itula o le afiafi. Tatou polokalame masani foi lenei o le Laoai o le Tupu i luga o le alaata po o le alaleo foi a le Global Kingdom TV. Ia, ua mamafuta atu ma le susuga i le Faatonu, ia ona o tuatuagia foi o le susuga i le Aposetolo. Ia, ou te manatu e le afaina lea i lou finagalo, ae o le a avea ia lou leo e fai ma sui i maua nei, ia po o le tatou laulauafono e faatalofa atu ai i le aiga o le Atua i lenei itula afiafi. Lea ua tatou oo foi i le ogatotonu o lenei vaiaso, ia, faamalo le galulue, faamalo le onosai, faamalo foi le tauatai. Faatalofa atu i aufaigaluega a le Atua, galuega faifaipea i lea aso ma lea aso, ia, o le molemoleina lava o i tatou i luma o le Atua, ia aua foi Lona Malo ma faamanuiaga mo i tatou. Malo le galulue i faiva fai. Talofa atu ia te oe Samoa, paia ma mamalu, tupu o tamalii, failauga, tuletoa, ia o le au fualoloa, faletua ma tausi, malo lava le onosai, malo foi le, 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 le tau ma le fi, i le fita o lenei vaitau ua tatou i ai, tele faafitauli o lo o, o lo o faasolosolo mai, ae o lo o lava pea le toovae. Tatou onosai pea i mea o tutupu, auā o mea uma nei na faailoa e Iesu i le au aposetolo, fai mai tatou te ui uma ai. Amene. Faatalofa atu foi i paaga masani aemaise foi sponsors a le tatou TV. Ia, o le tou galuega o le fesoasoani lava lea i le faatinoina o le polokalame foi i luga o le TV e faaleleia ai. Lona uiga, e talia ma le faafetaia le sponsor. Amene. Ia faatalofa atu i matua matutua, tuaa sinasina, ia malo foi le onosai, tapuaiga i, i faiva o le aufaigaluega, a o feagai ai foi ma galuega fai, aemaise foi le fanau aoga. Ia, malo le onosai, malo le folau manuia, e viia le Atua i mea uma. Ia, ae le i amataina le tatou polokalame, o le a ou faia se tatalo, ia e faapea ona amata ai tatou i le Atua, faaiu foi i le Atua. Amen. Viia pea oe Tama, Tama alofa, Tama agalelei. Iesu Keriso, o oe o le upu, o oe o le ola, o oe o le ala, o oe o le upu moni. Agaga Paia, o oe o le mana ma le paoa, o le fesoasoani malosi mo i matou. O oe o lo matou fesootaiga ma le Malo o le Atua ua matou tau ai nei. Matou valaau ia te oe Agaga Paia fesoasoani mai i lo maua vaivai. Fesoasoani foi i le faalogo a Samoa ina ia faapea ona maua se ai o lenei afiafi. Faamalosia se ua tau faavaivai le Atua ona o lau upu, auā e alu ma le mana. Faamanuia le polokalame i lenei afiafi. Viia oe ona o oe Iesu. Amene ma amene. Amen. Ia, a lau susuga i le Faatonu, i au upu foi ia, a, e sui lava faiga ae tumau faavae, a, ia ona o le tuatuanoa foi o le susuga i le Aposetolo i lenei afiafi, ia ua le mafai ai ona tatou mafuta, ia a o lo o i ai le susuga i le Faatonu, ia o kama ia e kua i ai i aso faigata. Amene. Viia le Atua. Ia manatu Samoa o le a tatou o le a tatou Pastor e te fia i ai se mea e te fia saunoa ai ma faatalofa pe o le a tatou. Ia, viia le Alii, leai, ou te iloa o lea ua Amen. Fai lava lou fofoga Pastor ma fofoga foi o le tatou auaunaga. Viia le Atua i lenei afiafi, ae i ai le talitonuga, ia, o lo o seu tapuai mai foi si o tatou atunuu. Ia, faatalofa atu Samoa, na ua uma ona saunoa atu le susuga i le faafeagaiga, ia ae manaia le ta Amene. Agai loa i le ta lesona i lenei vaega o le afiafi. Ia. Ma le agaga faaaloalo. Amene. Ia, o le tatou polokalame o le, lea ua tatou i le Eseta e, o le mataupu e 7. Eseta lona mataupu e 7. Ae tatou te le i oo la i le mataupu e 7, o lea ua tatou oo i le taualuga o mea uma. e uiga i lenei mataupu. E le o toe tele ni tatou mataupu totoe. Ae o i, lea ua taunuu ai mea uma na fuafua, na faataatitia, po o lo o galue lilo mai ai foi le Atua. Amene. Ae i le mataupu e 16, o lona fuaiupu e 14, se i faitau mai lava Pata. Mataupu e 6, o lona fuaiupu mulimuli lava. 14. Ia. Ona oo mai lea o eunuka a le tupu, a o tautalatala i latou ma Hamanu. Amen. Ma latou nanati iā te ia, ia alu i le taumafataga ua saunia e Eseta. Amene. O le fuaiupu la lena e 14. A. 14. A tatou vaavaai la i le mataupu lea e 6. O lea faatoa uma lava ona faaea Moretekai. Amen. Amene. Ua faaea Moretekai ona o le gaoioiga na ia faia i le 4 tausaga talu ai o le nofoaiga a Asuelu. Amene. O lea la a tatou vaavaai ai, lea ua set up lava le stage mo le a? Mo le mataupu lea. Lea ua faaea Moretekai i le mataupu e 6, ona o le mea lea ua sauni i ai Eseta i le mataupu e 7. Amen. Amene. Lona uiga, pei e faailoa mai ai, o lo o i ai lava le aao o le Atua i totonu o le a? O le tala lea. Amene. O lo o i ai le aao laveai o le Atua. O le, ae tatou te le i oo atu i le mataupu e 7, o ni vaega taua tatou te tilotilo i ai i le mataupu e 7, tatou te molimauina ai ia le a? Ia le taunuuga. Amen. Tatou te molimauina ai le tagata na faifai i le nuu o le Atua. Amene. Tatou te molimauina ai foi le agaga maualalo na alu ai Eseta i le tupu. O vaega uma ia, lea la a tatou vaai i ai, auā, o lea la a faafesagai le tupu ma Eseta ma Moret, ma, ma Hamani. A, na o latou e toatolu. O le mataupu la lea e fitu, lea ua faailoa mai le taualuga, tusa lea ua faailoa mai le taualuga o mea uma na tutupu. Amene. Ia, aemaise foi le galuega lilo a le Atua mo le malu puipuia o lona nuu. Amene. A tatou vaai la i ai, o le toa ma le lototele o Eseta, lea na alu ai i le tupu i le taimi lea. O le a le uiga o le taimi lea? I le taimi sao. Amene. Amene. E faamanatu mai ai iā i tatou, o le taimi a le Atua, e lelei, e atoatoa, e perfect. Amene. Amene. Ae i le mataupu la e fitu, lea la tatou molimauina, mea na taunuu i ai le tusi atoa o Eseta. Ia le Alii. Amene. A, fuaiupu e 1 ma le 2 faamolemole, Pastor. Ia. Ua o atu le tupu ma Hamanu e taumamafa faatasi ma le masiofo o Eseta. Amen. Ona fai atu ai lea o le tupu iā Eseta i lenā aso e lua, a o fai le taumafataga o le uaina, le masiofo i Eseta, se a le mea e te ole mai ai, e avatua lava iā te oe. Pe se a foi le mea e te faatoga mai ai, e oo lava i le vaeluaina o le Malo, e faia lava. Amene. Amen. O le, lea ua faatolu ona fesili le tupu. Hallelujah. Amene. O le taimi muamua na fesili ai le tupu, ina ua alu Eseta i le maota. O le taimi e lua na fesili ai le tupu, ina ua fai le taumafataga o le uaina i le, i le aso muamua. Ia. Ae o le lona, o lona lua lea o aso o le tausamiga. Lea la ua toe fesili foi le tupu. Amene. Aisea? Everything is set. Ia. Mo le a? Mo le tumutumuga o mea uma. Hallelujah. Lea la ua tatou oo i ai i le mea lea, o le tumutumuga o le tusi po o le, po o le a? Po o le taualuga foi o mea na tutupu, po o fuafuaga sa tupoina. Amene. Amene. I le fuaiupu muamua, lea ua, ua molimauina le lē saoloto o Hamani. Ia le Alii. Ona o le a? Ona o le faaeaina o Moretekai. Ua molimauina ai la, ua le set le tamaloa a. Amene. Ae fai mai ona omai lea o auauna e nanati atu i le taimi i le a? I le tausamiga. E foliga mai, ua i ai se mea ua tupu iā Hamani, ua popole. Ua matua popole lava Hamani. E oo lava i le tausamiga mulimuli, na omai auauna, po o eunuka, omai e avatu, e nanati atu i le tausamiga. Ai, a le tupu ma le masiofo. Amene. O le, a tatou vaai la i ai, o le faaeaina la o Moretekai i le mataupu e ono, o se avanoa lelei lea ua manatu le masiofo e follow up le plan. Amen. Amene. Tusa o le, o le, o le faaeaina o Moretekai, ua amanaia e le tupu o Asueru Moretekai e, e faaeaina. Ae o le aso lua lea o le a oo i ai le talisuaga, o le aso lona lua, o le aso mulimuli foi lea. O lea la ua follow up le plan e le masiofo mo le malupuipuia o le a? O le malupuipuia ia. Hallelujah. E ala i le olega la e fesili ai le tupu. Faapea foi le malupuipuia o le nuu. O le faatoga la e manao ai le tupu. Amene. O lona uiga, pe foliga mai, o lo o galulue faatasi i mea ia e lua. O lo o galulue faatasi le tausamiga lea ma le faaeaina o ai? O Moretekai. Amene. Amene. Tusa ua, ua aumai le, le faaeaina le tulaga o Eseta o le masiofo. Ua faagalo e le tupu, po ua faagalo e le Atua i tausaga e fa, faatoa manatua i i, ona faaea loa laia o Moretekai, e fuafua i le plan lea e fai e Eseta ma ai, ma Moretekai. Manatua, o le plan a laua. Amene. Amene. Lea la pe ua talafeagai mea ia e lua. Amene. Ae oo i le fuaiupu e lua, fai mai a o fai le tautega, ona toe fesili lea o le tupu. Amene. Toe fesili loa le tupu. O le taimi mulimuli foi lea. Fai mai loa lea le tupu, So o se mea e te ole mai ai, ou te avatua lava. O le a le uiga? Lea ua confirm e le tupu. So o se mea e te ole mai ai, ou te avatua. E le mafai ona toe foi le tupu i tua i lana, i lana upu. Amen. Faapea foi le a? Faapea ma le mea e te faatoga mai ai. Lona uiga, e faapena foi le nuu, e le oo i ai le oti. Amene. Amen. Ae ina ua uma ona fai atu le tupu, fai mai le tali a Eseta, E tupu e, afai ua alofaina au e oe, afai e lelei foi le tupu, se i e faaola mai ia te au i lou ole atu. O le a le tali o le ola, o le, o le ole a Eseta? O le faaola o ia. Ia. Amene. Leva na faatali le tupu. Leva na faatalitali po o le a le mea e manao ai Eseta, le masiofo. Amene. Amene. Ia, ae fai mai laia, faapea foi se mea, o le mea foi e faatoga atu ai, ou te faatoga atu ai, ia e faaola i lou nuu. Amene. Tusa, o le tali o mea ia e lua, e tasi lava, o le faaola. Amene. Manaia ia o le upu lea faaola po o le Saviour. Amene. Leaga e i ai le tatou Saviour. Amene. Amene. O le a? O Iesu Keriso. O le tali foi lea o, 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 le, o le olega ma le faatoga. Fai mai se ka faaola au, faaola lou nuu. Amene. Ae Manaia o le mea lea ua oo i ai. A, faaola ia te au, faaola foi i lou nuu, i le faatoga atu. E, Pastor, e i ai se mea e te fia talanoa ai pe a i le fuaiupu lea le a ta oo i le 3? 1 ma le 2. Viia le Alii. Amene. Iai, iai, viia le Atua. Ia, ta o atu la i le, O le, o le a se aoaoga lelei mai i, i, i fuaiupu ia e lua? Leaga e le o tele ni faamatalaina o le tasi ma le lua e mafai ona fai i ai manatu. Amene. Ae e mautinoa lava i le mea lea e fesili ai le tupu, ia Eseta. Fai mai o le agaga maualalo na alu ai Eseta. Ia. Amene. Na alu i lona faatuatua, na alu i le agaga maualalo ma le a? Ma le ava, respect. A, o kako, e tatau ona foi ona i ai le respect. Vaai foi le faiga o le tala fai mai, le tu pue. Afai ua alofaina au e oe. O le agaga maualalo. Amene. Afai ua alofaina au e oe, afai e lelei foi i le tupu, se i e faaola mai ia te au i lou ole atu. Amene. Amene. E le mafai ona toe alu le tupu i tua. A king should never, a, e le mafai. Lana upu. Amen. Ae le gata la o Eseta, ae fai mai, a o lau faatoga, ia ola foi le nuu ai o ou tagata. Amene. Fuaiupu e tolu, Pastor, faamolemole. Amen. O le fuaiupu e tolu, ona tali mai lea e le masiofo o Eseta ua faapea mai, Le tupue afai ua alofaina au e oe, afai e lelei foi le tupu, se i e faaola mai ia te au i lou ole atu, ia faaola foi lou nuu i lou faatoga atu. Amene. Amen. O le, o le petition lea e alu i ai Eseta, muamua, o le olega, lua, o le request, amene, Amen. po o le faatoga. E eseese mea e lua, a o mea ia e lua, e tasi lava le tali. Amene. Tasi lava le tali na manao ai Eseta i mea ia e lua, o le a? Faaola. Lea ua faailoa lona identity. Mataulia lea ua faailoa e Eseta lona, lona tagata moni lava. A o ia o le sa Iuta. Ia, ma ua, ma ua ole foi, ole foi ina ia ola. Ae faapea foi lana faatoga ina ia ola lona nuu. Amene. O le, o le humility ma le poto faale-Atua, lea na alu ma Eseta. O le a le uiga o le poto faale-Atua? Ua mafai ona tautala Eseta i mea o lo o malamalama ai. Amene. Amene. O le wisdom lena, poto faale-Atua. I, le, i lona faatuatua i le Atua na ala ai ona alu, na tautala ai ia i upu o le poto. Amene. Amene. O le poto, o le tautala i upu, mea uma la na te iloa, ua malamalama lelei ai. A. Amen. Tusa la, o lea ua showcase le a? O lea ua showcase le lototele, lua, lea ua showcase le faatuatua, tolu, o lea ua ua faatalitali i le taimi a le Atua e kiliva ai o ia ma ona tagata. Amene. Amene. Lea ua tatou vaavaai mo le alu mautinoa. Amene. Alu mautinoa. Amene. Kusa ua alu everything, the package, lea ua alu mai Eseka. Kua fekau lelei ma le mea lea manao ai le tupu. Hallelujah. Amene. E, e, o le manaia ia o le fuaiupu lea, Pastor, aua e i ai sina lesona foi lele e mafai ai ona, ona tatou vaavaai e aoga mo i tatou. Aua o le, O lea ua advocates for the voices. O lea ua talanoa Eseta mo tagata e le mafai ona tautatala mai. Tusa o lea ua tu Eseta i le va o ia ma ona tagata e le mafai ona lagona so latou leo. Amene. Amene. Tusa o le a le mea lea ua fai e Eseta? Ua fautua mo e e le lagona o latou leo. Hallelujah. Amene. Tusa o Eseta, o lea ua fai ma intercessor. Ia le Alii. Amene. E faapena tatou. E i ai le taimi tatou te tutū ai le va mo isi, mo le lelei o isi tagata. Amene. Hallelujah. Tusa o lea ua intercessor, e tu i le va mo e e le mafai ona puipui mo i latou lava. Amene. Lona uiga, o le mea lea o le intercessor, e le se mea faigofie. Auā e lua mea e i ai, o mea faigata e ala ai ona tu tagata i le intercessor. Amene. Amene. O mea e faigata, pei o le mea lea ua fai e Eseta. Lea la ua faaaoga tatau e Eseta le a? Lona tulaga. Amen. Ua matua faaaoga tatau lava e Eseta le tulaga ona o le a? Ona o le la galuega ma Moretekai. Mataulia foi fai mai Moretekai, o ai na iloa? O ai na iloa? Le iloa po o le mea lena na tuu ai oe i le tulaga lena. Lea, o lea ua faaaoga lelei e Eseta mo le nuu o le Atua, ua avea ai ia ma, ia ua fai ma fofoga o le a? O le nuu o le Atua. Amene. Ia, Pastor, e i ai se mea e te fia pai ai, ae pe... Manaia tele. Amene. Le tatalaina foi o le tatou mataupu i lenei afiafi, lau susuga i le faafeagaiga Tai, ona o le faalogologo foi ma le totoa, e ese le manuia o le loto o le knowing your God. Ia. O le malamalama o le tagata i lona Atua. Tatou vaavaai foi i le mataupu lea e ono lea pei na lua faasoa ai foi ma le susuga i le Aposetolo. God's perfect timing. Yeah. God's divine timing. Timing. A oo i le taimi e sau ai le Atua i lana taimi sao, Yes. taimi atoatoa, the perfect time o le Atua. Yeah. E leai se mea e toe faalavelaveina. Amene. Mai lea i le taimi na tulai mai ai le teine lea sa i uta, po o le teine lea o Eseta. Ia lea pei ona e faasoa, na ia tulai mai ai as a great leader. Na tu ai mo Saiuta uma lava e le o lagona o latou leo. Amen. She becomes a courageous leader mo le nuu o le Atua. Leaga e le faigofie le, e le faigofie le consequences o le mea lea i luga o Eseta ma le, ma le nuu o le Atua. Amene. So le uiga la o le tala foi lele, when God's perfect time, a sao le taimi tatou te faatali ai, sao le taimi o le Atua tatou te faatinoina ai se mea, e leai lava la se mea e toe faalavelave i le taimi o le Atua. Amene. Aua e pei o nai vaega na le faalogologo foi i le faasoloina foi o le tatou mataupu ma le polokalame foi ma le tatou tusi o lo o faasolo. Na mafai ai e le teine lea o Eseta ona tu, tulai, ma tu mo lona nuu, ona o le taimi ua sao le taimi na aumai e le Atua, aemaise o le, o le auala na aumai e le Atua i le loto o le teine, e tu ai mo lona nuu. Amene. So e le gata la i le, i le atuatu vale, o le popole, ae na, na faalototeleina e pei ona e taua, a, na faalototeleina e le Atua le teine lea o Eseta. Lea la ua vaevae lea i le taui mo le tagata e faatali i le taimi o le Atua. O lea la ua selesele Eseta ma le au Saiuta i le mea na latou luluina. O le a le galuega a Eseta na fai i le au Saiuta? Lea na lua faasoa ma le aposetolo, a, fai le agapogi, fai le tatalo, fai olega, ia lea foi ua oo mai i i lea na e faasoa. E ese le matagofie o le Atua. A oo la i le taimi e reveal mai ai e le Atua lona matautia i lona taimi sao, sorry, E leai se mea faalavelave. Amene. E ese le faamaoni o le, ia pei lava o le, a, Amene. What you sow, that is what you gonna reap. A, Amene. E le mafai ona e selesele se mea e te le i luluina. Ia, viia le Alii. Pei o le, o le toe piipiiama atu lena i le, i le ta faasoa. O lea ua faaalia mai ai i lea, le atoatoa ma le moni o le Atua lea e auauna ai Eseta ma Saiuta. Amene. A, o le tumutumuga lea o mea uma lava e tutupu i totonu o le taimi atoatoa a le Atua. Amene. Ua leai le faamaoni o le Atua. A, lea la ua, ua le gata ua, ua mafai ona tu Eseta, tautala mo lona nuu, ua, ua faalototeleina e le Atua o se taitai o le Malo o Saiuta, ia a lea ua, ua avea o ia o se masiofo. Mai la ia Motekai, sorry. O ai na iluilu ma kalukalu e avea oe ma masiofo i se aso faapenei. I aso faapenei. So it all comes down to the divine timing of God. Manaia. And the provision of God. Pe a oo le taimi tatou te faatali ai le taimi o le Atua, usitai i le auala na faataoto mai e le Atua, ona faalototeleina lea o tatou e le Atua. Mafai ai ona tatou tautala ma tu mo i latou e le lagona ni o latou leo. Ia, ma aumai le finagalo o le Atua o lo o fesoasoani mai ai. Amene. Ia, pei o se tau Malo. piipii le mau ngā i ta mataupu lau susuga i le faafeagaiga tai. Malo lava le manaia ia o le o lou toe aumaiga o le taimi. Ia le alii. E ese le tatou faatamala i le taimi. Amene. Ese le tatou faatamala i le taimi. Tele o taimi, ta te nofo i luma o le TV i le 2 itula. Amene. O le taimi faamaumau lea. E, e, e a foi e, o isi taimi, ia, e te moe. Ua ova foi le moe. O taimi faamaumau ia. Amene. Lea e talanoa ai le auauna a le Atua. O le taimi foi lea, lea e faaaoga tatau e se talaga. A le lelei ona faaaoga, e i ai le mea e tupu ia laua. Amene. Laua ma Moretekai. Amene. I le fuaiupu e 4, Pastor, faamolemole. Amen. Fuaiupu e 4. Ia. I le fuaiupu lena e 4, auā ua faatauina i matou, o a'u ma lo'u nuu, ina ia faaumatia, ma ia fasiotia, ma ia fano. Ae afai ana faatauina atu i matou o tane ma fafine e fai ma pologa, e ui ina le mafai le ua ita mai ona faia o se mea e tusa ona aoga ma mea a le tupu a faamaumauina, a ua ou faalologo. Amene. Amen. Amene. Amen. Oka, Pastor, se i fai, e se aku se Paipala. Ia, he mo foi faa-Peretania. Ina faamolemole. Le verse. Verse 4. For my people and I have been sold to those who would kill, slaughter, and if we had merely been sold as slaves, I could remain quiet, for that would be too trivial a matter to warrant disturbing the king. Ia. Ah. Amen. Amen. Ah, fuaiupu e 4. Makau ia o le plead a ia e se te le tupu. Ia. Ah, o lea e le i kau i le kumukumuga. Fai mai la ia o le fuaiupu e 4, fai mai Eseta, Ua faatauina i matou ina ia matou oti, ina ia matou fano ai. Amene. Ah. O le mea nga na ala ai ona faatau i matou, mataulia foi e 10,000 tenari, lea na ave e le alii lea o Hamanu i le tupu. Ia. Pei o la e bribe, pei o se, pei o se, pei a lau faatau. Ia. Lea la ua talanoa Eseta i i. Amene. O le, lea ua tau uma e Eseta mea ia. Ia. While Hamanu is there with the king. Ia. Ah. Uso o lea ua Ioe, Pastor, face sao le upu faa-Samoa, o lea ua faafesagai se gaula i i le. Ai so malaga. Ia, ele. Aleluia. O lea ua see lua se uma i i. Pe le pe la sao le gagana foi, pe la maua ia se isi. Ia faaauau. O le fili lava lena. Ah. Fai mai la ia, ua faatau, fai mai e se ka le kupu vaai, ua faatauina matou ina ia matou fano, ina ia matou oti. Ae ana faapea e faatau matou o tane ma fafine e fai ma pologa, se manu ou te le tautala. Amene. Amene. Fai mai e se, manu ou te le tau fai atu lena mea. Sou pe, pe afai e a? Pe afai e faatau matou ina ia avea ma pologa. Amene. Amene. Fai mai loa lea tala a Eseta, E oo lava i le o lo o ita mai ia te i matou. Ki. Amene. Fai mai ia, ia, ia Eseta, E oo lava i le tagata lea e ita mai ia te i matou. Amene. Auā e le mafai e le tele o tupe ia ona natia le mea lenei, leaga e, e makaga ai oe le tupu. Amen. A, E maka gaoioi le kupu leaga o mea nei e faamaumau i tusi o nofoaiga. Haleluia. Ngai loa la ia, o oe na fasiokia. Ia tagata nei toatele ona o kupe. Amene. O lea la ua nofo Eseta ma fai i le kupu, lea la o le a tau loa, a, ua sauni, o le a oo i ai, fai mai, o lo o, e oo lava i le o lo o ita mai ia ai, ia te i matou, o au ma ou tagata, auā lea ua uma ona faailoa o ia o le sa Iuta. Leaga e le mafai e le tele o ona tupe na ona, ona, ona natia. Amen. Tusa o le uiga na natia le mataga o oe le kupu. Hallelujah. A, leaga la foi e faalologo ia Eseta i mea ia. Amene. Ae fai mai la i faamaumauga. Amene. O le tupu i faamaumauga. O le, o le mea moni lava i i, e ui o lo o malu Eseta i le maota o le tupu, ae o lo o identify lava Eseta o ia o le sa Iuta. E ua iloa. Amene. O le, o le faasavaliga lena e Eseta o lana faamatalaga lea ua molimau e uiga i le tagata lea, lea ua identify ai e Eseta, o lo o i ai lava le o lo o ita mai ia te i matou. Amene. Amene. Lea ua faasolosolo atu. Leaga e fesili ai le tupu. Amene. E fesili ai le tupu. I le fuaiupu e 5, Pastor, faamolemole. Ona fai atu lea o le tupu o Asueru, ua faapea atu i le masiofo o Eseta, Po o ai lena? Ua fesili le tupu. Po o fea o i ai le ua manatu i lona loto ia faia faapena? Ona fai mai lea o Eseta, O le tagata ua ita mai ma faasauā mai, o lenei tagata amio leaga o Hamanu. Ona mataʻu tele ai lea o Hamanu i luma o le tupu ma le masiofo. Amene. Amen. Poto ia o le faitauina o le faiga o le faamatalaga le, le presenting o le case a Eseta. Fai mai, e oo lava i le o lo o ita mai i le fuaiupu e 5. E oo lava i le o lo o ita mai ia te i matou, matou o au ma ou tagata. A, a lea ua fesili Gaamanu. Ia. Ke iloa ua leva ona fia fesili Gaamanu, ae se i uma le, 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 le tala a Eseta, a, i le fuaiupu e 5. Fai mai lea le fesili a le kumu. O ai lena? A lea ua fai le tala, a o le, e oo lava i le o lo o ita, o lo o ita mai. Fai mai loa ia, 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 ia le tupu. O ai lena? E le i tuua le tupu se avanoa e tali mai ai Eseta. Ae na toe fesili. A, fai mai, o ai lena? Toe alu atu ma le isi fesili, po o fea foi o i ai? A la e faafesagai. Tusa ua sosoo fesili e lua, ona, ona, o lea e saofai i i le tagata. Ia, moni. A, o lea e saofai i i, o ai ma le, a o fea o i ai? Lea la ua tau e, e a foi e. Lea ua manatu i lona loto, ia faia faapena. A, Amene. Amen. Tusa o le mea lena lea ua, ua manao ai le tupu. Amene. Amene. O fea o i ai, o le, o le uiga o le, o le faamatalaga, e i ai le meaning, e i ai le uiga o fesili e lua ia ua sosoo. A, e i ai le uiga. Aisea? Leaga o la e i i le tagata lea. A o le tagata lea, o le tagata e faamoemoe i ai le tupu. A, o le tagata lea na faaea le tupu na avea ma alii sili o alii uma i Persia. Fai mai lea o le tupu, o fea, o ai lena tagata, a o fea foi o i ai le ua manatu i lona loto ia faia faapena? Tusa o lea ua demand e le tupu po o ai le ua faamata'u i le ola o le masiofo. Na fua le loto o le tupu Asuelu, aisea? Leaga o lana masiofo. A, o le property lea a le tupu, o lana masiofo. Ua matua faateia lava le tupe, le tupu i le olega ma le faatoga lea, ua faateia ai le tupu. Amene. O le a se, o le a se lesona mo i tatou o lo o, o lo o faailoa mai i le faitau e 5 lea? I lau tilotilo i ai, o le mea o le strategic patience. O le, o le onosai ua, ua fai aiaiga. Amene. Tusa ua uma ona, ona tilotilo Eseta i lea itu ma lea itu ma le mea e tupu. O le mea na tau o le onosai le strategic. A, ae fai mai laia, sa onosai Eseta mo le taimi e faailoa ai le taimi la lea. A, sa onosai a Eseta amata mai lava i le feiloaiga o le talisuaga muamua ma le talisuaga lona lua, sa matua onosai ai ia Eseta. O le uiga lea o strategic patience. A, o le taimi la lea, o lo o silent ai le Atua. Lea ua silent le Atua. A. Ia ua o le mea la a fetalai mai fua le Atua e lava a le silent o le Atua a, e tutupu ai mea ia. Ae o lo o faailoa lona aao laveai i mea o lo o tutupu. Amene. O le taimi lea sa faatali ai Eseta, it was God's timing. E faafefea? Muamua, na o le tupu. Lua, Malaga Masiofo. Amene. Tolu, ma Hamani. Praise God. This is God's timing. Amene. Tusa lea ua foi mai Hamanu. Lea ua fai mai ia, ia, ia Eseta, Hamanu, I got you. Ah, pe a tuu i se isi itu, lona uiga ia, ua vaavaai atu Hamanu, lea la maua ai ia. Amene. Lea ua iloa. Lea ua tau, fai mai o le tagata lea amio leaga o ai? O Hamanu. Pastor, e te fia pai ai i sina vaega pe sa o le ono? Manaia le mea lea, Pastor. Ona o le, o le feau taua foi lea e aumai i e, oi lele, aua ne i fagogo tagiao i le faafofoga a si o tatou atunuu. Ia, aemaise foi o tatou o lau faatuatua po o fanau a le tupu. O le uiga o le tala, o lea ua, o lea ua matua tuvaelua Eseta i. Ia. O lea ua act as a role model for her people. Ia. O lea ua matuai tulai mea Eseta e faaali le, le mea moni. Matautino i luma o le tupu. Leai o le tagata lea o le tagata ua matua amioleaga ma taumafai e fasioti ia te i latou. Ae ese la le faamaoni o le Atua i le, i le, i le tagata foi lele ua i ai le loto, leaga e i ai se tagata sole tele ia o le tala ae faafesagai loa ma le fili, po o le tagata lea na faia le mea leaga ma le, ma le tagata lea ua, te i lava lea ua leai se tala e faia. A, ona o lea e tupu. Amene. A lea ua faafesagai le ia Asuelu o Hamanu ma Eseta. Lea la e te i le fesili ia le tupu e sosoo atu fesili e mai mea Eseta o Hamanu lona igoa. A lea faafesagai. E faapea ia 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 le tupu. Faapea ke fai mai o se isi tagata. A o le alii, o le alii, o le alii. Ioe, tusa ua ua uma le taimi o le o le fifilemu ma faalologo i luma o le Atua. A lea ua oo i le taimi e a? Ua oo i le taimi e aumai ai i luga le mea moni. A. Amen. E le i tulai mai loa le, le faalavelave ia Saiuta ma, mai loa Eseta, la tatou o. E manaia ia o le auala. Amene. Le uiga la o le tala, ina ua faafesagai ma le tupu, e le i i ai se fefe. Amene. E iloa po o se isi o maimoa ma faafofoga mai la e faafefefefe i lenei taimi. A. Viia le Alii. Tele, tele, tele tala i, i tagata o lo o fai mea leaga mai ae faafesagai loa ma Amene. le tautala loa. A, au i, na tautala i Eseta mo lona nuu. Amen. A, Amene. Na tulai mai ai Eseta ma, ma galue. Ia. A, ma galue mo ona tagata. Ma toe faafoi la le faufauga leaga lea. Amene. Leaga o lea i luga o Saiuta le oti. Ia. A, Amene. E faapena uma le ata o le savaliga lea tatou te i ai. A tatou le tulai mai kerisiano e tautala mo tatou aiga, tatou fanau, e soli tatou e le fili o le upu e to ia te au. A. Amene. E sau lava le fili sao, tafili saoloto i fanau a le Atua, a o le tulai mai o Eseta ma, ma le lototele ma tautala mo ona tagata, na toe faafoi ai la le faufauga leaga lea. A, na, pe na talepe ai lea, le, le mea lea na tau faufau e Hamanu e fasiotia sa Iuta uma lava. A. Amene. Ina ua i pei lava la o le, o le mea lea sa e faasoa ai Pastor foi lele, le auala na approach ai e Eseta le tupu. Yes. A. Tasi lena mea e ese le manaia foi lele, o lesona uma mo tatou, fanau a le Atua. O le auala e ke approach ina ai se tagata. A. O le auala e ke... With respect. Ioe. Na matuai humble le tagata lea o Eseta ma approach le tupu. Pei ona tatou faitauina. A, lea ua faapea atu le tupu, le masi o foi Eseta, po o ai lena, po o fea o i ai le ua manatu i lona loto ua faia faapena. Ia ae tali loa le teine, a, o le tagata ua ita mai, ma faasauā mai. Kau sao a. E le i, ia, e le i vaai atu loa Eseta ia Hamanu faapea, o le tagata, ia, a, uma tagata o lo o ita o lo o faasauā mai, o le tagata amio leaga o Hamanu. Amen. Fai mai lea ona mata'u ai lea o Hamanu i luma o le tupu ma le masiofu. Amen. O le uiga o le tala foi lele, loto tele, tautala mo lou aiga. A, talepe ia galuega leaga a le fili, tai pei o le mea lea na fai e Hamanu i ia Eseta ma Saiuta, ua faafoisia ai e le teine lea, faufauga leaga sa i luga o Saiuta. A. Amen. Ia ma le agaga faaaloalo. Lea ua, lea ua tatou oo i le mea foi lele ua faailoaina. Expose. Yeah. Exposure. Tusa lea ua exposure, ua taunuu. A. Amene. Fai mai ia Eseta, o le tagata lea na faufau e fasioti Saiuta ma faaumatia le ola o le masiofu. The truth is revealed. Fai mai, o le tagata amio leaga lea o ai? O Hamanu. Amene. Lea la ua reveal le mea moni lava. Ia. Ua faailoa e Eseta mea uma, e oo lava i le a, i lona identity, ina ia mafai ai ona tautala mo ona tagata. Amene. Amene. O le a le mea lea ua tupu? Ua le o toe faatafa Eseta. Ua alu motu ua. This is the time. O le taimi a le Atua. Ia, o le taimi a le Atua. Amene. Lea ua galue ai Eseta ma ka'u uma lava mea. Ka'u o ia o le Saiuta. A, ka'u o le tagata lea o Hamanu. O le a le mea na le faatau ai matou i tupe ae fai ma pologa? Amene. A, o mea uma na, lea ua ta'u uma lava a o faalogologo le tupu. O le a la le mea lea e tupu? O le truth revealed. Amene. O le mea moni lava lea ua faailoa. E tele mea na fai, e le iloa e le tupu. Amene. E tele mea na fai e Hamanu e le iloa e le tupu. E le iloa e le tupu le laau lea na fau e Hamanu. Ia. E le iloa e le tupu. A ua aoga foi le mea lea na fai e Hamanu. A, e faaaoga ai mo ia. Amene. Ua feliuai, a, ua feliuai e le Atua mea. O le aao laveai o le Atua o lo o i ai i i. Amene. E i ai taimi e te faapea ifo ai ua e lelei. Viia le Alii. Amene. Ona e faaneenee lea, ua oso faalogona o emotions ma feelings, a, e leai se isi e mafaia au i le mea lea. Ae galo ai le ou le viiga. Amene. A. Fai mai, o le viiga, e vivii foi e Iesu lona tama. Haleluia. A, e faamamaluina Iesu, ae faamamalu foi e le tama le atalii. A o le mea lea na fai e le alii o Hamani, ua manao e maua uma e ia ia mamalu ia e le tupu. Ia. E te iloa i lana tala na fai. Ave le ofu o le tupu. A, vaai e mamalu o le tupu. A lea ua fai atu le tupu. O le a se mea lelei e fai mo le tagata lea? Amene. Ona mafaufau lea toe foi i tua e faailoa ai le mea lea ia Hamanu. A, o le viiga lava, o le viiga lava. Ae le galo na faafoi le viiga i le Atua. Amene. Amene. Fai mai loa lea o ai foi o, fai mai le alii lea o ai foi o Hamanu i le mea lea, i le viiga. A, fai mai, ave i ai le ofu o le tupu, ave i ai le solofanua a le tupu, ave i ai ma le palealii o le tupu, ma le manatu o Hamanu, o ia. Leaga o ia lea e sili atu i alii uma o le a? O le Malo i le mataupu e fa. Ae a le oo mai lava le fitu, o la e viiga la e manao ai a tele tatou. Amene. Tele tatou e, e, e faiaina lava tatou ona ua tatou faoa le viiga o le Atua. Amene. Samoa, e, e faafoi lava le viiga ia o le Atua ia te ia, aua e ono mea ma tatau ia te ia le viiga. Amene. O le mea lena e manao ai le Atua ia i tatou, ia tatou vivii atu ia te ia, Pastor, o le ta fuaiupu e, e, e fitu, e, o e le la uma le ta tusi. Ia le alii, tau ia ma le ta taimi. Ioe. Ona tula'i lea o le tupu nai le taumafataga o le uaina ua ita, ua alu i le fanua o le maota. Ona tula'i lea o Hamanu e aioi le masiofo o Eseta, ia faaolaina o ia, auā ua ia iloa ua tonu i le tupu e faaoo ia te ia se leaga. Amene. Amen. Le fai mai le fuaiupu e fitu, ua matua ita le tupu. A, ua tula'i ua alu i le lotoa o lona maota. A, Amene, e amene. tau, a, matau ia i ina e i ai le togalaau manaia. A vaai la le togalaau lea, e pei ua tau, ua tau alu ae i lalo le ita o le tupu. Amene. Ia. Ae i le taimi e, at the same time, o la e mafaufau le tupu po o le a se faasalaga e talafeagai. Ia. A, ma le mea lea ua tupu iā Hamani. Ia. E alu la le tupu i fafo, ae aioi loa ia Hamanu i le masiofo. A, mai ia, ua, ua ia iloa le mea e faia ia te ia le tupu. Amene. Amene. O le a le uiga? E i ai le faitau faapea, God's justice prevails evil in perfect timing. O le a le uiga? I le taimi sao, e le mafai e le tiapolo ona manumalo i le faamasinoga tonu a le Atua. Amene. I le taimi sao. Haleluia. A, i le taimi sao, aisea, leaga o le taimi sao, o le taimi o le amiotonu. Ia le Alii. O le taimi sao lava, o le taimi lea o le a? O le amiotonu. Praise God. Viia le Atua. A, perfect timing. O le Ralph la, o le Ralph, o, o, o le, o le, o le tamaloa, o le tupu. O lea e tatau ona i ai le tagata e pau i ai. A, Amen. Lea ua tatou iloa le tagata e pau i ai. Ia. E le o iloa e a, e Hamani, o ia le tupu. Le laau la ua uma ona fau. A la e iloa e a, e eunuka. Ia. Amene. La e iloa e eunuka. Lona uiga, na alu le tupu e faatea lona ita, lona ita tele. Ona ua faalata e Hamanu lona trust. O le a le mea na tupu? Na matua trust lava e le tupu ia i Hamanu. Amen. Fai loa laia o ia ma alii sili i alii uma. A lea la ua, o lea ua, ua kalepe e foi e Hamanu le trust o le tupu, a, ina ua taupulepuleina e faaoo le oti i le, i le masiofo. Amene. Sa mafaufau le tupu, o le a se faasala o Hamanu? E i ai consequences o le agasala. E i ai le taunuuga o le agasala. Lea la ua taunuu. A, ona o le a? Ona o le agasala a le tagata lea o Hamanu. Amen. E pau lava le mea lea e faatali ai Hamanu, o le a? O le alu atu o le tupu, fai faaiuga o ia. Amene. Pastor, e te fia talanoa i se mea i Ia, ka te ia le valu, fuaiupu e valu. Amen. O le fuaiupu e valu, ua foi atu le tupu mai le fanua o le maota i le fale na fai ai le taumafataga o le uaina. Ua pau foi Hamanu i le moega o i ai Eseta. Ona fai ane lea o le tupu, Oi, pe a toso ea foi ma le masiofo i ou luma i le fale. Ua mavae atu le upu i le fofoga o le tupu, ona latou fitia lea mata o Hamanu. Amene. Amen. Fai mai ua fusi mata. E i ai le uiga o le fusi o mata ia. O lona uiga, o le oti le iuga. Ah. Fai mai le Tusi Paia, e foi mai le tupu i le nofoaga o lo o fai ai le tausamiga. Ae iloa atu ai Ua pau Hamanu i le moega o lo o i ai Eseta. Amene. Amen. Ae, ae fai mai le manatu o le tupu, pe ua toso ea foi e le alii lea le masiofo i ona luma i lona fale. Ina ua mavae atu la upu a le tupu, ona latou fufi lea o le a? O ona maka, o lo o faailoa mai ai le fesuiaiga faatopetope ona o le faamaualuga o Hamani. Lea ua toe aioi i le a? I le masiofo. Amene. A, lea ua toe aioi i le masiofo. Yeah. O le aioi la lea a Hamani, ma faapaū i luma o le masiofo, na faaliliu sese le tupu. A, na faaliliu sese e le tupu. O le faaliliuga sese lea, lea, na, na mautinoa, na faamautinoa ai le oki o Hamani. Amene. Tusa ua inter, interpretations ua sese. A. O le interpretations e le tupu ua sese ua e mamao le mea la e sau ai fai mai faapauu i lalo ia ai. Ia Hamani. O la e ai oe. Mea o Vailupe sau. Mea ma si mea o la e o ngā tupu. Io. Ai, e ua fai o ngā tātou mea. Amene. O le, o le faaliliuina, o le misinterpretation la a le tupu. Lea na mautinoa ai loa. Le oti o Amani. Le oti o Amani. Amene. Amen. Le ua mautinoa ai le oti o Amani. E, o le ufiufiina o mata o, o le tagata, o se faailoa lea e tau mai ai, ua, ua matua, ua leai sona value i le vaai a le tupu. Amene. A, ua fufi mata. Tusa o le vaai a le tupu ia te ia, ua leai sona tau, ua leai se value. Yeah. A, o le, manatua foi o le alu lea na alu ai Hamanu i le tausamiga. Sa alu ma le faamoemoe e siitia lona tulaga. Amen. Ae o lea ua aioi mo lona ola, ona o le faamaualuga. Lea ua toe aioi mo lona ola, ona o le faamaualuga. A na alu ma Hamanu, e mafaufau, e siitia lou tulaga i i. Amen. O le, a tatou vaai i ai i le ataata lea e tuu mai i i o le, o le fuaiupu lea, Pastor. O lo o faailoa mai ai le feagaiga a le Atua, a, Amene. e faamaoni le lana feagaiga, e amiotonu foi lana feagaiga. Mataulia, ina ua ave e le Atua ia, ia Aperamo i, i le fanua i, i Kanana, ona, ona fai lea o le Atua ia Aperamo, vaavaai atu i le fanua lena, a, ave i ai faamanuiaga, e mo oe ma lau fanau. Fai mai la ia o le, o le tala a le Atua, e manuia e e faamanuia ia te oe. A, ou te faamanuia i e e faamanuia ia te oe. Kenese 12, Amene. lona fuaiupu e 3. Fai mai la ia, ae a, a oe e faamalaia ia te oe, a oe e ita ia te oe, e malaia. O le akaaka lea e tuu mai ai i i, o le tagata e ita iā Saiutā. O lea tatou te talanoa iā Isaraelu. Amene. O Isaraelu o le nuu o le Atua. O lea tatou te talanoa ai. Fai mai la ia, a o le e ita ia te oe, e malaia. Fai mai, I will curse those who curse you. Amene. A, pei la o le mea lea. O akaaka ia lea e tuu mai i o le a? O le feagaiga. Leaga o le feagaiga lea a Aperamo ma le Atua. Fai mai, I will bless. Samoa, e bless le Atua ia te oe. Amene. E, na o le fai lava le amiotonu ma le mea sao e faamanuia ai le Atua ia te oe. Amene. Ae afai e leai, ia o le mea lea e maua. Fai mai la ia e a? A o e ita ia te oe, ou te faamalaia ia te. Lea ua malaia, lea ua maimau lona ola, ona o le faatauvaa o le mea e manao ai o le a? Maualuga. Sao a lea mea? Maualuga tele pau mai loa i lalo. A. Amen. Pastor, e a e te fia oo i ai ala ka o atu i le ka fuaiupu. Ua uma foi le ka Ia, tusi. manaia a, ta faauma loa. Ia. Na o lea ua taui foi ma le ta taimi. Fuaiupu e 9 na faauma mai loa ka, aua e leai se isi mea. Ia. Fuaiupu e 9, Ua fai ane foi i luma o le tupu e Harepono, o le tasi eunuka hia, faauta foi i le laau na saunia e Hamanu mo Moretekai, o le na ta'u le mea sa'o ai le tupu. O lo o tu i le fale o Hamanu, e 50 kupita lona maualuga. Ona fai atu lea o le tupu, Ia outou faatautau ia te ia i ai. Ia, o le manino ia, a lea ua, o le, o lea ua faailoa e Eunuka, ia, ia i le tupu, lea ua faailoa i ai, vaai, o la e i ai le laau. Ia. O le laau lava lea na fai e, e le alii lea o, o, o Hamanu mo Moretekai. Fai mai loa lea o le kupu, fai mai le tala a le kupu, ave loa. Ia. A, ma kau ia la ua uma ona fusi mata. O le a le uiga, e le toe fia vaai ai le tupu. Amen. O le, o le oti. Hallelujah. Amene. Ua deny, ua decline e le tupu ia, ia ai, ia Hamanu. Fai mai loa le eunuka, e i ai le laau la ua uma, e, e 50 kupita le, le maualuga. E le i uma atu ae fai mai le tupu. Ave loa. Ave loa. O lona iuga lena. O le iuga o Samoa. Aua ne i o tatou fesuiaiga mea e tutupu. Aua ne i o tatou fesuiaiga. O se fautuaga foi lena a le polokalame ia te oe, e, e leai se faatonu o avatu ae na o le fautua. Fautua mo si o tatou aiga o le faatuatua. Fai mai lava le fuaiupu e 10 pasi. Ona latou faatautau ai lea iā Hamanu i le laau na ia saunia mo Moretekai, ona maona ai lea o le ita o le tupu. Tatou vaai i ai, ana le, ana le tupu lava le mea, e le tea le ita o le tupu. Aisea? Leaga o le tagata lea o Moretekai na ave i ai le faatuatuaga o le tupu, le trust. Ave i ai le, e le tupu lona trust. Tele ia o, o le tele ia o alii sili i le Malo o Persia. Leaga e 127 ia, ia provinces. A, e, e piki mai ai alii sili. Ae piki lava le tagata lea i totonu o ai? Susana. Aua foi o Susana lea e i ai le maota o le tupu. A, ae piki lava le tagata lea o Moretekai, o, o, o Hamanu. Ona o le a? O le faamoemoe i ai o le tupu. A lea la ua oo le fuaiupu e 10, fai mai, ia na o uma lava faatautau ia. Fai mai ua maona ai loa laia o le a? O le ita o le tupu. E tau mai ai, e moni le mea lea na fai e le tupu e le i se mea faatagafai. Amene. A, e matua moni lava le mea lea na fai e, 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 e le tupu. Amene. O Asuelu, aisea? A lea ua iloa i i ina ua oti Moretekai, fai mai ona maona ai lea o lona ita Samoa, faapena foi tatou. Amene. Amene. Aua ne i o tatou nonofo ma fesuiai. O le la e tupu le lalolagi. Hallelujah. O, o mea, o mea leaga ua faalelei, a o mea lelei ua faaleaga. Amene. A, o le keleaga o mea ia ua i ai i le vaitau lenei. Hallelujah. A leaga la e fai mai le Tusi o Mataio, tatou te savavali ai i mea nei. Amen. Ua uma ona faailoa e Iesu i le au aposetolo i le mataupu e 24. Fai mai, o mea uma nei e tutupu. Praise E God. kou te uia mea tutupu, o puapuaga ia. Hallelujah. O lea ua tutupu. A, lea tatou te savalia Samoa, ia o le tatou polokalame lea mo lenei vaiaso. Faafetai lava mafuta mai, faafetai foi le onosai o o totonu i o tatou aiga e tele ia o faafitauli, ae ia lava le tofa. Amene. Amene. Ia lava foi le faautautaga, ia faamoemoe i le Atua ma Lana taitaiga, Lana providence, provision, a, o Lana healing, o Lana faamalologa ia te tatou, ia tatou maua foi fua o le Agaga Paia o le onosai. A, o le, o le Agaga Paia, O ia o le tatou fesoasoani sili atu. Praise God. Hallelujah. Amene. Leaga o le taimi nei o le Agaga Paia lea tatou te i ai. A, e, e te tau le alu mamao e sue le Agaga Paia e te talanoa i ai. Amene. A, taimi e faigata e te talanoa i ai. Hallelujah. Ia, o le vaiaso fou foi, ia lea o le a tatou oo i, i aso o le, o le Passover po o le Eseta. Amene. Ia, ona i ai lea o se manatu, ia, e tuu atu ia te oe. Ia, aleluia. Ia tatou sauni e, a foi tatou te molimauina le galuega na fai. Praise God. Auā oe ma au. Auā i tatou uma o le au kerisiano, o le au faatuatua, o le tino o Keriso. Ae o le tatalo a le polokalame maua nei ma le faatonu, ia faamanuia le Atua i le Easter o le vaiaso fou. Ia i ai le agaga o le Atua ia maua foi se sao mo le faamoemoe, ia aua lava le Passover po o le Paseka lea, o le a? O le manumalo lea o tatou. O le manumalo o Keriso, o lea ua tatou manumalo ai. Samoa, faafetai le maimoa mai, faafetai le mafuta mai. Ia o le a foi se upu ua sala a le aufaigaluega, ia e malu e ave i fale i o outou finagalo. Ae i lenei itula, o le a ou tapaina le susuga i le Faatonu e fai se tatou tatalo tatou te taumavae ai ma lou ava ma lou faaaloalo. Tatou tatalo. Le Atua maea se galuega. Faafetai Tama. E tatau lava ia te oe le faafetai. Amen. O le faaneeneega, o le faamanu, aua o oe lava le Atua. E te faaatoa le Alii galuega le atoatoa a le tagata. Faafetai. Faafetai le Atua ona ua faaiu ma le manuia le Atua le polokalame o le Laoai a le Tupu i lenei afiafi. Hallelujah. Aemaise foi le Alii e o le matou faafetai ona o lau auauna na taitaia ma tapenaina lenei faasoa faaleagaga. Amene. Ia, aua le Atua le tufaina ma le lufilufiina o lau upu e faamalosia ai pea le aiga o le faatuatua. Amene. Matou valaau Tama i lenei afiafi, lea ua lelea atu lau upu i luga o le ea, o ai lava e Amene. maimoa ma faafofoga ai foi i se taimi o lumanai, ia fai ma faamanuiaga le Atua i lona loto. Aleluia. Faafetai foi Tama, si o matou atunuu pele o Samoa, le aiga o le Talalelei ua matou fetapa'i foi i luga o peau galugalu o le ea i lenei vaega o le afiafi. Aua le Atua ne i mavae au faamanuiaga. Amene. Taitai filemu le Atua lau auauna aemaise o i maua nei, le toe foi atu foi i aiga lenei po. Faamanuia le Atua ia i matou uma lava i lenei afiafi, o ai lava le Alii o faafofoga mai o lo o i ai se manaoga, Tama agalelei lau afio. Pai atu le Atua lau faamalologa, o lau faasaolotoga, ia aemaise le Alii e tali se manaoga i lenei afiafi. Faamanuia nei o matou tama, tina matutua, alo ma fanau le Alii e, aemaise foi o lau aufaigaluega folafola o le Talalelei, Ia i ai le Atua lau faamalologa ia te i latou i lenei afiafi. Faaiuina le Atua lenei polokalame i lou lava Suafa Iesu o matou ole mo matou valaau atu ai nei. Amene. Amen. Ia, soifua ia Samoa, soifua ma ia manuia. Amen.